mayambo ahanba maktada Helly Maisnam na taramna okjaba kaloina na khurumjari. Mayamda tahanjariba wari asigi maming Abok Tampakleima. Wari asibu ibirakpana Lili Salam. Wari asi mayam punna taminarsi. Thaina mamangagi matam mamada Tampakleima kaubi. Machamasu amata laytrabi. Naitom suraga chaduna hingzabi hanubi amakhak layrami. Tampakleimagi mama mapa machin manaw kanasu layte. Mana wakhal tarakpada makhoigi mandomcha amana mabu yokpirai. Adubu mana chawraklaba matamda mandomcha adusu atopa nupa amada mayum pankibadagi mabu hanna yengbirakide. Masina piklingaidagi migi mayumda chatuna migi kolle fisu pesam tauduna madudagi fanglakpa sel kharana mahak adu hingjaraki. Tampakleima na laisabi pharaklaba matamda masak matau phajaman khibana pakhang senjau paiba kayana koitan tanaraki. Adubu magi mathamoina pamjaba khoidaba kanasu yauramde. Khul asida yamna lairaba tompo kauba sing chalaga hingzaba yamna jamjaba nupa amana Tampakleimada nungsi haina fongdokjarami. Tampakleima mathamoina pamjaba phanglabada laira ina khunba thidana tompo ka luhongduna mayum makai pankhi. Laira jarabasu matai manaw adu suzaraga komna nungaina panjaraki. Fana laitrabasu warabasu Tampakleima na nongmata wai hairamde momonda noktuna aray arayba kharana pangnanaba thong thaktuna charaga harauna lairami. Maraibak na thirisu luhongba tha phadringaida mapuroibasu chingda singchanba chatpada lai oknaduna laikanaba ngamdana nganna sikhi. Tampakleima magina haibada kanasu laitre. Mapuroibana thambiramba khangpoksang macha aduda hanagumna khulgi misinga thabak suduna lairami. Nongma hawkibana hawjikti Tampakleima ahal oisilakle. Nongma numidang wairamgi matamda Tampakleima na mangolda famduna hawkraba mapuroibagi wari ama ningsinglakami. Tampakleima, nangse aingonda lairubadagi yamna wazareko. Mamang leikaigi ta chawbada lairamlabadi sanana punglanglangduna amuka hena phajaramgani. Adubu aina kanna suduna nangbu nungaina thamge haina khallibani. Tamo nungsibada laire ina khunba khaide. Nungsibada chilhau thiriba misak ado asengba nungsiba nate. Arang arak pamba miyoini haina launai. Aduna aidi senjau paiba thamoina khoidadaba mida laigadabagi sarukpadi laira jarabasu tamogi nakta momon minok thamjaba masina pinjaba hele. Tampakleima, nangumba nupi ase atangmani. Aise nang lairamdrabadi yum panba phanglamdabasu yai. Matang aduda laisabi nupi macha amana kauraklami. O Abok, kay wakhal khanbiramino mumonga noktana mangolda phamamisibo. Laihau, Abok se nakhoi pupu lairingaigi hawkraba wari sing adu ningsinglaktuna mumon noklamlibani. Ado nangbu numidang wairamsida kari thabaki lakpano. Abok, aise Abokta phi khara subiyo na lakpani. Masigi phisingse Abokna subirakiba phisingduni. Imanabi kharana waikibadagi phasana pibiraktre. Aduna Abokna amta phasana subiro. Hoi, isugibu karigi phasana suroidawribano. Abokna phasana sugani. Laisabi haibasidine ke maudana nungaina laithokadabani. Naha oiringai matamda nungai haudana ahal oiraga langba yaba natine. Hoi Abok, ado Abokki phi subagi paisa piramage. Isugibu karigi paisano piramganu. Abok kaigi piroidoino. Abokna phi suduna talakpa sel kharaduna chajaribani. Masidabu khulgi nupising asina yamkraba phi mayam ase suhanbiduna awamansu pini khangde. Haujikangi mising ase minungsi machet amta phawba yaude. Suningdaba migi masingsu asum henjilai. Ado aba migi wari se to asise. Aikhoigi inkholda thaba mana masing kharani. Sinane Abok hangna thongduna chabiru. Abokna kaitheldagi mana masing amta leiruranu nasuna purakani. Laihau, nangna Abokki tawbiriba mayam ase yam yamankhre. Aboksu nanggumba ichanupi amatang leijaramlabadi karisu waramla. Haujik Abokna hingliba asidi siba ngaiba haibaduni. Icha isu ama laidana hingningbagi wakhalga amata poktre. Abo adumna haiganu nasu lairisidi. Ado abo nungdangsu tasilai ai chalagi mathangdadine Abokka pupuga nahawiringagi warido aingonda sulibiyu ko. Hoi Abokna soidana ligani. Laihau Tampakleimada chatlage hairamladuna mayum chatkre. Tampakleima laihau namagi manakta laktuna wari sanajaba asina mathamoy aduda yamna penjarami. Magi wakhal
Awaba mayam asi koknanaba nungthilgi matamda khulgi angangsingna Tampakleimagi manakta laktuna wari tanarami. Angangsing asina Tampakleimagi apikpa ingkhol aduda maningtamna chen chongduna sanabadu uraga Tampakleimagi mathamoy adu chawthokjarami. Magi mitmangda masusingna harauna sanaribani khanjaduna hingbagi mahaw yawhallami. Ayuk anganba matamdagi hawgatuna khulgi turel tamna fi mayamsing adu sam amada haptuna numit khudingi turel aduda surami. Turen mapana aduda famduna mana numit khudingi hairami. Turel, nangi ising asi onthokna su langkri. Nang Lairembagi aina phi suduna ibuk thaksaribani. Aigine haibada kanasu laite. Naitom taba punsini. Nahan muki mapokta aina kari lalubana. Handaki mapok asida. Ija isu mari mata amata lehen bidriba karigino. Asumna haiduna mathamogi awaba kaya adu phongdok jarami. Ayuk nungthilgi matamda phi suduna sel tali aduga numidangi matamdana phi saduna lairami. Phi sana sana magi haukraba wari kaya ama ningsinglaklammi. Tampakleima, aikoigi itaw mayamga handakti wanglaba chingjaw adudagi sing chalaga phanglakpa selsing ado yenasi haina hainari. Mase ai chattaba yade. Sel yamna phanggadaba thabakni. Aduna nang numit kharani dina thanda lehoba ngamgadro. Tamo, ching adudi layam singi laifamni haina haine. Mafam aduda hauriba using ado lai kayana onduna laibani haine. Tamo na mafam aduda chatpado ai kaya pamjade. Aduna yaubiru nuba. Tampakleima, madugi wari do thainagi ahal singna angangda wari oina linaramba aseng manate. Chatkadawribase ai thanda nate. Imanaba kaya ko punna chakadabani. Sel yamna phanggadabani. Masi chaluraga phanglakpa sel aduna chawruba yumjaw ama sagani. Aduga ingkhol ama leiduna aikoi ani na ingkhol aduda mana masing kaya thaduna yolabati. Aikoi ani paisa paiba misak ama oirakadawribani. Aduna ne afaba tanja ase manghanba yade. Tamo, aigidi nang natana kanasu leite. Tamo na phatanungda thoklabadi ai karam tawni. Tampakleima, ai kaisu tawroine. Aina chatlibase nangbu nungaina thamnanabani. Aduga aikoi anigi icha leitringai mamangda irali thom mayam paisinduna thamlaga ichagi mai oigadawribani. Aduna ne ahal singi mai paknanaba aikoi sel paiba mi ama oidaba yade. Tampakleima mapuroibu ching aduda chathaninglamde adubu tompokna haimanbadagi ching aduda singchanba chatki. Tampakleima wakal khanduna fi sabada numidang thengzilamle. Hayengde fi sugadaba yam lei khanduna tumba changlamme. Mathangi nonganbaga migi amotba sugadaba firol sing adu puduna turelda suba chatlame. Tampakleima na turelda fi suba matamda turel aduda wari kaya lirame. Asumna fi suba loiraduna mayumda pukhalaktuna phawraklame. Tampakleima na leihawna piramba mana masing adu thongduna chaphu macha amada chak thongduna chai. Ma mathantagi nattana hauren angangsingna lakpada pizabige khanduna hena thongbirame. Nungthilgi matam yausilakladuna khulgi angangsingna magi yumda laklame. Abo, akhoi lai, ngasidi hinjabigi warido makhalibiyu ko. Isusa, nakhoi sanarubagi waramlani abokna chak khagli hana charuro lao. Hoi abok, angangsing aduna khoidana Tampakleimana thongkatuna thamba chak insangsing adu haungna chajarame. Matam aduda angangsingi mama laklame. Masigi angangsi sida amuk lairame. Nang yunggi makada sunglai letrisibu kaigino. Mathong marang khangdaba karino nakhoina chaidubo. Nakhoine yam thuna yumda chasila. Hayengdagi mafam asida chatpa yaroi. Bema, aine isu sing chananaba haina phajana thongduna thamba chak insangsing madubu pijabani. Isu sing asina aigi nakta laktuna sanajaba asibu kayamuk yamna kairabage. Ine, kaisu kaide. Adugo ichasing ase mafam asida chathaningde. Mafam ase laitin phattaba lei haina mina ngangngai. Asumna haiduna machasingbu puduna chatki. Tampakleima khulgi mauna ha amadi mi kharana mabu yamna hanthana lawbiba asi yam nungaijaramde. Angangsing adubu mana namdana chinglaga chatkiba aduda kaptuna Tampakleimada yengduna chakhibadu yengba matamda thamoi soklamme. Taibang mapu, aibu asumna kayam kuina hingkhigadaki. Ai hingningdre, aibu lawsinbiro. Lairam lenda ipuroibagi manakta nungaina leizaraki. Laihau tanjaduda makhuta awathabi amunba mapaiduna laklame. Maunu pising aduna machasing adubu phuduna chinglaga pukhiba aduda tingak yengduna mahaksu changlaklame. Abo, awang lekaigi inamathadoina machanupa asibu phuduna chingaga pukrisibu kaigino. Laihau, abokse mina ubad pap chelabi
sokna samnaba yadaba mi amagumna khanbana macasing ase aigi nakta changhaningdabagi phuduna pukribani abo kaino makoina khaliba wakhalsiba asuk yamna matham moi pikpa ahal lama oiraga wakhal khadaba ngamjiba makoibo macasing adudi nongabadagi sasan thadokpagumna chak pizagani pithakani khangdaba makai thadokduna thame aduga makoina nongabadagi miwa ngangnaraga leiraga madugi damakta phatana khalibani ne abo pukhibana phai macasing duna aboki yumda laktuna chari thakliba mayamado harauge dilai tradana abo kaisu khalunu ai leiri awathabi amunba purakpani ai khairake ko si charasi lehauna Tampakleimagi awaba wakhalbu themjinbirame awathabi amunba adubu khaiduna harau harau chaminarame lehauna Tampakleimagi haukraba wari sing adubu arakpa matam khudingi lihanduna tarame lehau napuga aigagi haukraba wari sing asi tababu nungaibrane nungaiye aboka pupugagi nungsinabasidinya haujikangi leisabi khoinaga henpote adoba lai sisu phatmande lairaba awaba midana awaba hena pisanba aduga nungaiba inakaira khunba midana hena nungaiba pisanba sidane aina laigam ta khurum ningdaba ma yausala ise leihau isorbu kaidong nungda kauthokpa yade aikhoina phana warabasu taibang malempal ase taibang sema mapu mahakna sembirambagi aikhoi mayam ase ngasi punna unaba phanglibani Tampakleimana leihaubu masuda masugumna yamna luna tawjarami afaba paukta kaya amasu pibirami masina leihaugi de wakhal lawsing hengkalami lehauna ayamba matamda Tampakleimagi manakta laktuna chak insang thongatuna pizabirami asigumba leihaugi mataw asida Tampakleimana leihau ase mama mapana chaigani khanduna thairami leihau nangna aboki nakta toina lakpase namana pana soidana chaibigani aduna nang yumda ningthijana lei aduga abokini haina insang nabi kaya ama puraklibase masisu tawranu aina aboki manakta lakpa matamda ngangningba makai ngangna jasanu aidi aboki manakta adum lakani abo mina haiba phataba tabirunu miwa ngangnaba kayana imung kainana basilibani abo karigi pukning wakhal sontaribanu nasu leirisidi ase haiduna mama mapana phana thinglabasu Tampakleimagi manakta jatlami leihaugi mapa kulla amadi mama ibethoi wari sanarami ibethoi nacha nupi esina ine Tampakleimagi manakta chatuna hanubidugi seba tawduna leiribadubu karigino hanubi aduga akhoigagi marakta karisu mari amata leinade nacha nupi ado pangmankhre masa wajanaba yamna siliba karigino nangna mamani khara hayuko matung manau chatanaba hayu ho aisu haiba yaba kayara khanna hairabani aina haibaga manadaga hapote mana thopa mangangduna adum chakhe hai madu yaroini he ma angang natrabani mayum makai panba yarabi leisabini mana kedana mauduna yumasida nungaina leigede haidradan hanubidugi seba tawduna leiribado mina hairakpada ayam sauni aduna ne ma phajana ngangnaba yadrabati mayum thuna palhan kitaba yade adubu afaba nupa ama yengbana phagadro yengdrabasu yare awang leikaigi itaw chawthoigi macha nupa amata yaujaba khambatonga luhongnabane itawna aingonda hainaduna leirabani aikhoina yare haina amuktang haikhibada haina singnaba laadabani aduna pharani ta chawthoidi maral mathum paiduna leiba mini macha su amakhaktani icha nupi na leibada yamna komna nungaina leirani moi papa masigi thabakse khara thuna tawnanaba tawsi hoi ai itawdo pau pikhragi lehaugi mama mapana machanupibu Tampakleimagi manakta chatli haiduna mayum pananaba nupa haina singnaba loirami lehau mama mapana handak mata handana silamliba thabaksing asi yamna sauninglami ima babana tawrisibu kaino aingonda wa ama phawa hanglamdana luhongbagi numi leplamlisibu karigino hai aikhoina silibase nangi phananabani masida amo hangbagi mathau tade aikhoina siliba mayam ase nangi nungainaba ngaktani ima hoi baba hoina atukyamnanda thamoi piklidubu kaigino hanubi kanasu leijadrabidugi mating khara pangluba sibu kayam kairage ai nakhoina siliba luhongba ase yaba sungangmai haidokho mimangda chopkani masigi angang asi aikhoina chai ngangdaba sida yamna wangine nang aikhoina siliba luhongba se yadaba yaroi aduga nang asidagi mapan thokpa amata yaroi leihaubu mama mapana kada thonglun sinduna luhongba yaudriba phawba thamlami leihau
Mama mapana handak tawriba thabak-sing asi yam yaninglamde adubu mana karisu tawba ngamjaramde. Leihaugi thamoida Tampakleimabu yam uninglami. Mabok hanubidugi manakta chatuna wari takiba kayasing adu ningsingduna mapi taduna kablaklami. Tampakleimana magi amanba fizol aduga mana leihauginya haiduna tubiba fi adu leihauda piba lakjarami. Tampakleimana leihauda piba lakpa matamda leihaugi mama mapana yamna hanthaba mityengda hanubi adubu yumda changhandana chairaga chalhalami. Ine, nange adugumba amanba fido aigi ichanupigine haina thambiramganu. Nange fi adudine nura oinanabani. Aduga nang mafam asida lakanu. Mina uraga akoibu noknakhiniye. Yare chapiro. Bema, inena purakliba phise mamanbudi yamba pot nate. Adubo, aina isu leihaugine haina tujakhibani. Nanedi masi natana atopa karisu piningai leitabana. Khudol asima piramduna hanjakhragi. Yaradi isu leihauga amukta unahanbiyo. Ine, fana ahalsu oiri wakhaldu khara tabiyu kadaurage. Mafam asida teliba mising asina uraga aikoige ijatpu mamangani. Yare, yam thuna chapikro. Tampakleimana fana yamna haijarabasu leihaugi mama mapana mabu tanthokpirami. Tampakleima mathamoi sokna fi adubu konduna mapi taithokduna mayumda mangolda famduna leirami. Leihau ngasai mama mapana hanubiduda ngangkiba mayam adu tabada yam nungaijaramde. Mana mamanabisinga sinaduna maningthongdagi Tampakleimagi mayumda lona chelaklami. Leihauna maningdagi chenduna Tampakleimagi mayumda chatlami. Abok, nasulae. Abokpu, aigi ima babana yamna thina chaikiba mayam ado aibo mukta ngakbiyo. Leihau, isubu uba phangnaroidra khanbada nabokti wai. Adubu isona chanbiduna isuga thengnani. Nabokti Lairembi oibanina isugini haiduna karisu phangningai leite. Aduna nabokna sajaba phi asi laushil. Nangna sagai amagi matik chabi mawa mawoiduna yamna nungaina palu. Nabok asonbi aina nangbu matam chuppada ngaiduna leiri. Masi matangdi nangna ningsingbiyu ko. Abok, ay abok ka kainaba ngamoi. Ay abok kinakta dum leige. Madu yade. Leihau, nang chalo. Namana pana nangbu thinaraklabadi soidana phubirani. Nang chalo. Abok, ay chaloi. Akoina puge arisu purasanu. Ay chaloi abok. Leihau, nangna abokbu nungsirabadi abokna hairibasi yaw. Chalo. Phare abok, ay chalagi. Ay abok kinakta toina lakani. Abok, thabak awaba kanna suganu. Se, aina purakliba silse laushilo. Nasuna kuinadagi abokki phazaraba phi ama leinanaba haina tungsinjarakpa silni. Masi laushinbiyo abok. Leihau, abok silsing ado lawba ngamoi. Nang pujakhro. Abokna law haiba yadrabadi nasu mafam asidagi sugja chaloi. Phare phare, isuna pirabanina abok lawsilagi. Nang yamna nungaina paluko. Leihau mabok ning yam nungsina solabi mabokpu yengduna mayum maikaida chatki. Tampakleimana leihaubu khambadi ngamda thamoi kaina leptuna leihawi. Leihau yaningda mama mapana sinduna luhonglami. Leihau luhonglaba matungda mabokki manakta yam chatninglami adubu haijabadi ngamjaramde. Luhongba tha phabagi lakpa matamda kanasu khanghandana mabokkini haina achata khara putuna chatlami. Leihauna Tampakleimabu usabada yamna harauzarami. Mabokta chananabasing adu piduna wari watai kaya sanaduna leirami. Asomdana leihaugi mamana machanupi leiramdaba aduda Tampakleimagi manakta chatlamgani khanduna kanadasu hairamdana laklami. Leihau, nangna mafam asida asugyamna chatninglibasibu karigino? Mafam asida chattanaba haiduna nangmuna yum palhalibani. Lao, yam thuna chasilao. Ima, aina mafam sida chatpasibu kyam kairike. Nakhoi mayamna solabi hanubisida khaliba aranba wakhalada yam thuna thado. Ahalasina ngasi phawba migi phatanaba kai tawkhrage. Hey, migi phatanaba tawba tawdaba maga loinaruba mi amata mapunsi tenkiba ngaktani. Aduna ne, nang wa makha yam tarakanu. Chasilao. Ima, migi maraibakta tamlambada sabu ngasi abokta tariba awabasing ase aboksu taningpoti. Aduga hairiba imasu tarakloi haiba ngamba nati. Masi wayam ngangadori. Nang lao haidi laodana. Leihaugi mamana leihaubu makhut paiduna chingaga chatke. Tampakleimana hairaklami. Bema, isubu phubiganu. Mana karisu khangzadabani. Matung manaudi aigi nakta lakhalaroi. Leihau, nang matung manaudi abokki yumda amok hana lakanu.
Tampakleima mapi ira chenduna mayumgi thong adu lonsinki. Laihau mabokki wahai adu tabada yamna thamoi sokna kapchairami. Asumna numit asidagi laihau mabokki nakta amuk hana lakhidre. Tampakleima masu laihau bu nongmata kaubang lairamde numit khudingi turil fi suduna kapchairami. Nongma mana turil mapanda fi suduna lairingai matamda yamna langba yerum manba posak ama magi mitmangda taba urami. Tampakleima na pot adu khungkatuna magi mon makhada thamlami. Tampakleima na yengba matamda pot adu nongma nongmagi sum chawba henkalaklami. Mana yengbada karino haiba khangjaramde. Karino aina purakliba pot asibu nongma nongmagi asum chawba henkalakliba siba. Aigi mitna ubada serana na uriba zala. Tampakleima na asumna khanjarami adubu karisu thoinadi khanjilamde. Mana posak adubu magi mon makhada thamlami. Nongma numidangi matam amada Tampakleima na tumba changlakpa matamda yerum manba pot adugi manungdagi masak matau phajarabi laisabi ama thoraktuna Tampakleima gi mangda leptuna lairami. Tampakleima du khara pakhatna hairaklami. Ibema nangbu kanano? Ima aise ngasidagi imagi ichanupi oiduna imagi nakta laiduna aina seba tawduna yamna nungaina thamduna balakpani. Tampakleima nupidugi wahai adu tabada yamna penjarami. Nupi macha adubu numit adudagi macha nupi oina khanjarami. Nupi macha adugi mamingbu mana yamna nushina thoibi haina thonbirami. Numit asidagi thoibina Tampakleima bu thabak amata suhalamde. Mana chak isang ahau bu thongduna pijarami. Imagi thoibi imana thabak suraktaba sukuirakli. Aduna ne chengphuda chenga amata lairamlaroi. Aduna ima migi phi suduna sel tandaba yade. Ima cheng mayam ama lairi hingbiu lao to. Tampakleima na chengphuda yengluba matamda cheng mayam ama chengphu thanna pethoktuna lairami. Tampakleima wakhal chamamnarami aduba ahal oibagi wakhal choibagi oiramgani khantoklami. Bema imana cheng walaktribasibu phana kuirakline adubu chengphu thanna lairami. Aikhoi ani se chak yamna chadabana oiramale. Ima chengbu kaino aikhoi mungda watpa haunade. Adugi sarukpudine imagi chaningba insang haibiro nachana thongjagani. Imagi thoibiya imadi saring thongba yamna pamjai adubune mamal yamna tangi aduna ichagi apambado hekta thongo asumna hairamduna Tampakleima magi kada changkhirami thoibi cha insang thong thakpa loiraduna mamabu chak chananaba kaurami. Tampakleima chakhumda changlakpa matamda mathelu koi kayagi nungsiraba manam kaya namlaklami. Ichagi insang manam sidi onthokna su mahau leirani haina takli. Asumna haiduna chananaba tawrokpa matamda machanupi thoibina mana chaningba sareng adu thongduna leirambaduda yamna ngakna hairai. Imagi thoibiya masidi kadaidagi sarengno? Ima aina kaithaldagi leiraktuna thongbani chabiro. Imagi thoibiye nang ima khanghandana migi thaba inkhang suba chatpra imada sengna tamu. Ima nacha kanagi su thabak suba chati aigi leijaba selna leijabani. Ima chingna chabiyo nachana kaidonungda phattaba imana yadaba thabak tawjaroi. Imana ichada chingnaba karisu leite. Imana haibadi nang migi thabak suba chatpa yaroi haibani. Fare adudi charasi lao. Asumna mama macha hauna sareng thongba adubu chaminarami. Thoibina mahau leiraba mathelu koi kaya thong thaktuna Tampakleima bu pijabirami. Haujikti Tampakleimagi awaba amata leiramde. Thoibina masa nana mafi marol phajaba kaya selhanduna mabuk phattaba khunja miyam mamang aduda mamabu puduna chatlami. Yum kai amadi inkol sangbal pumba masa nana leirakpa amadi mafi marol amanbada setuna leiramba Tampakleimana mafi marol ahanba selakpada yamna nungaijarakpa matawasi ubada miyamna hainarami. Ine Tampakleimagi manakta leiriba leisabido maral mathum yamna leibi nupi oiramgani. Mana lakpada ye hojikti inedo masama u yamna nana nungaina leikre. Hoine adubu aina khalibadi leisabi nupi macha aduga hanubi aduga gi marakta kari mari leinaduna leisabi duna hanubi adugi mateng panglibano masini aina khangninglibase. Hoine adusu chum aina khanbada hanubi sigi macha leite haijindana atopa leibak amada nahan makai mahi masinga tamba tharuriba jala. Madu oirambatai hojikanda karambu pukjel chawbana asuk yamna hanubi asigi tawbidoino. Asumna khunja singi wakhalda khanarami. Hanade miyamna hanubi asibu yamna hantana khanbirambado hojikti Tampakleima bu thaksi khasi khangna bebar leina wangang narakpa horaklami.
ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯝꯄꯥꯛꯂꯩꯃꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯝꯄꯥꯛꯂꯩꯃꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯊꯣꯏꯕꯤꯌꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯇ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕꯇ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯅ ꯅꯝꯅ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ, ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯅꯪꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ." ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯌా ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯂꯩꯃꯕꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯊꯥꯛ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯝꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯝꯄꯥꯛꯂꯩꯃꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯂꯩꯍꯥꯎ, ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯕꯗꯅꯦ ꯑꯕꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯈꯪꯉꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯦ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅꯅꯤ." "ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯣ? ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯅꯤꯅꯦꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯏꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯂꯨꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯃꯥꯅꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯣꯠꯈꯤꯕꯅꯤ." ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯤꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯅꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯕꯣꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯤꯔꯅꯨꯀꯣ, ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯖꯔꯛꯂꯕꯅꯤ." "ꯂꯩꯍꯥꯎ, ꯅꯤꯅꯦꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧꯅꯤ." "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯖꯔꯛ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎ, ꯅꯪꯅ ꯅꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯅꯦ ꯈꯪꯏ꯫ ꯅꯪꯕꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯔꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯀꯌా ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ, ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯈꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯛꯇꯕꯅ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯂꯕ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯒꯨꯝꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛꯂꯩꯃ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯖꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯝꯃꯨ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯁꯤ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯍꯟꯗꯅ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯏꯀꯪ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯒꯦ? ꯏꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥꯕು ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯂꯒꯦ." "ꯏꯃꯥ, ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯄꯤꯖꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥꯅ ꯊꯣꯡꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛ ꯇꯩꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫
Thoibi thamoinungda khangba ngambagi pangal loikhrabasu mamabu awaba wakhal khalhanba yade khanduna thembirami. Ima, kapkano. Ai imagi nakta toina toina lakani. Aikhoi ani kaidongnungda kainarui. Ai numit khudingi imabu senaba laktoini. Kapkano ima. Nachana thongliba mathel mayam ase hauna chabi. Imagi thoibi. Nang soidana numit khudingi imagi nakta lauko. Imana nang bungaiduna leiramgi. Ima, nachana chatkhrabasu. Matam chana chak chabiyu. Nachabu ngaiduna leiramgono. Aidi thengna lakpa yai, ngana lakpa yai. Aduna ai ngaipiramgono. Chabiramo ima. Thoibi, miramlenda nama asonbi ma lehawi haibase nang adum ningsinguko. Tampakleima amadi thoibi konduna kapminarami asomna mama macha mathamoi kaiduna makhoi sutumnarami. Mathangi nonganbaga thoibi amadi tampakleima phi suba turel aduda mama macha chatminarami. Ima, nacha chalagi. Imana nachagi turel mapalasida amumuk lakpiyo. Ima, nacha chacharukigi. Asomna hairamduna thoibi kanglaba turel aduda sumlukkibaga isingakta chentharaklami. Numit asidagi khulasiga awaba pumnamak koknaki hanagumna mahai marong kaya loktuna chaba thakpa wataba khulama oirami. Tampakleima machanupi chatkiba adugi wakhalda yamna wazarami. Numit khudingi turel mapal aduda famduna leizarami. Asumna tauba asida tha phajalakpa matam aduwaida nongma tampakleimana turel mapal aduda famduna mamitagi mapita aduna kaplami. Imagi thoibi, hayengdi imasu nangi nakta laklagani. Imabu ngaiduna leiramuko. Asumna khanjarami mathangi nongalaklaba matamda tampakleimana machanupi thoibina sabiramba phazaraba phi phanek adu sechanduna turel mapal aduda famduna momoi minok tamjarami. Asumna ngaihak wari liramba tampakleima turel mapana aduda hipthakibadagi haugalakidre. Asumna tampakleima numit asida turel mapal aduda siduna leirambada khunjasingna thengnaduna magi asiba hakchang adubu turel mapal asida phumbirami. Asumna numit asidagi khulasida tampakleimagi waribu sonaduna makhoigi ingkholda panba hei leikatuna ikai khumnaduna ngasi phauba ningnaduna leihawe.